চলবে লং তরাই বেশ। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেশ, আহা লং তরাই বেশ। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, ang Suparna Jamatia, norok jotono no lamsogo chini tabuksuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Tangsalo TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia ni manjakmungo Atharbola amchaini Raiparao khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. O pandani bisingtwi amchaini lukurokno bakjakha gunda. Manjakha Block Bagma Committee ni Vice President Govindo Sadhan Jamatia, TWF ni President Ratnabala Jamatia, VC in charge Jubraj Debbarma no khobwi tei kubuni. Amchaini MLA eba Montri Pranajit Singha Roy ni luaijakma bai Tepania RD Block amchaio dalbidal development ni samung homung khlaijagwi tongkha hwnwi sakha Tepania Gram Panchayat ni Pradhan Ranjan Sharma. Koktisalo BJP Takarjala Mondolni luajijakma bai khlaijakha kaisa lukuthum panda. O pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 25 family ni 90 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi nahorjakha state BJP ni achukphang MP Rajiv Bhattacharjee, BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. ADC chongmarino bwskang tonwi Tipra Mothani Luaji Chakma bai koktisalo Pekuajolani Shyamnagar Teri Hajao khlaijakha lukuthum panda. O pandani bisingtwi amchaini lukurokno bakjakha rignai, manjakha Takarjolani MLA Biswajit Koloi, Golaghati ni MLA Manav Debbarmano khobwi tei kubuni adongrok. Haino hai scholarship manyani bagwi OBC Welfare Department ni Director Nirmal Biswas ni tangno gherao khlaikha OBC ni students rok. A patimano twiwi OBC Welfare Department tongphlajak tangsalo. Koktisalo 14 nong Bodhjanagar Wakinagar constituency booth ni naikol ojomarokno twiwi kaisa kokta panda khlaijakha. O salni pandao norwai okra wngwi manjakha montri Ratan Lal Nath no khobwi kubuni adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia ni manjakmungo Atharbola amchaini Raiparao khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. O pandani bisingtwi amchaini lukurokno bakjakha gunda, manjakha Block Bagma Committee ni Vice President Govinda Sadhan Jamatia, TWF ni President Ratnabala Jamatia, VC in charge Jubraj Debbarmano khobwi tei kubuni adongrok. ADC chongbarino bwskango tonwi TTAADC hapangni Luaji Chakma bai Kila Bagma Assembly Constituency ni Atharbola VC1 amchaini Raipara amchaio khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. A pandani bisingtwi no lukurokno bakjakha gunda, manjakha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia, Bagma Block Committee ni Vice President Govinda Sadhan Jamatia, TWF ni President Ratnabala Jamatia, in charge Jubraj Debbarma, ex President Sadhan Moni Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Aswkni pandao kok sanani thangwi TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia sakha, hasteni montri okra ADC chongbarino rwgwi talsa swkang se ADC amchaio haphaio. Aboni swkang hinkhe Tiprasarokni mungwi mungsa uansukma kwrwi. Tabuk hinkhe ADC amchaio habwi Tiprasa hamkrai khlainani hinwi sawi tongkha hasteni montri okra. Abo chongbari paimani yagulono pogwi thangnai hinwi sakha hasteni TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia. ADC vote paidi, pok painai hai si. Ek mas, ek mas ni age dro si bo ADC amchaio haphai hai si. Tabok hinkhe ADC o samung kaham khaini muchungjak hamphu, Tiprasa amchaio kaham khaini muchungjak hamphu. Ha? Eto din bo aswk kwrwngma mukhyamantri aphuru khe kaham khaini muchungya. Boroni dom tongkha hinkhe ADC village committee agi election khai ha. Chenai hi siwi si khaiya phu. Che epha ma khainai bile election ba. Jonogon no odhikar ma rwnai. Nwng sebano sorkar banoknai, sebano banokya. Omo chini odhikar. Othocho bo rajtontro nei, ekhon gonotontro hi sao. Hinkhe rajtontro ya, hinkhe tani vote khailiya. Chwng tak village committee election 2026 ni May mase o hinkhe no ADC village committee election ma khainai. Tak general election ADC ni bo bo 15 tarik April ni bisingo ma painai hi Supreme Court bai sai rwjak ha hai si. Chwng tabok joto ready wngwi bwskangni village committee ni soho chwng tabok prochar ma khainai. Chini Maharaja ni netritwe chwng lorai khailainai, fight khailainai. O fight, o choba, bui bai silai pathang twi koklaiwani ya. Wanjwini birodhi ya. Baksa borok uansugo wanjwini birodhi hi, Bangali birodhi na. Chwng chini odhikar ni bagwi si. Ar o chini odhikar ma khe sudu Tipra Motha simi mana hi ta kha di oro jaga. Tabo auto roma jaga bo chwng 1600 ta auto ro ble. BJP bo tong ble auto na na. Ha? Joto tongo BJP, CPM, Congress, Tipra Motha. Chwng koisa no khaya Tiprasa, Tiprasa na di hai si. Tini ha ni odhikar ma khe Tipra Motha simi maya. BJP bo manai hai si, Da Rampodo bo manai, bo bo porcha manai, jodi Tipra Motha phai khe, bo swkang swkang aphuru khe mani muchukjaknai hai si. Tini chini Greater Tipraland, chini sangbidhanik odhikar, chini ADC empowerment ma kha hinkhe joto Tiprasani bagwi. Hani mang kaisa kok muitu narwkdi, omo chini fight, chini lorai, Tipra Mothani lorai ya. Chini Tiprasani lorai hai si. Tiprasani odhikar mawani bagwi si omo lorai. Oro jaga o borok Tiprasa ni odhikar hi uansukya, party hi uansugo hinkhe bono chwng ma salainai. Chwng odhikar mamani pore chwng party ni bagwi uansuk mano. Kintu tabok chwng odhikar, Tiprasa ni odhikar ni bagwi si. Joto manai hai si oro chini fight party ni bagwi fight ya. Chini fight jati ni bagwi fight, chini bobisot ni bagwi fight. Aswkni pandani paithago amchaini lukurokno bakjakha gunda, abo bai lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Abai kheno ADC chongbarino bwskango tonwi dalbidal thaio khlaijagwi tongo nokhla kuthum pandano khobwi joining tei manwi khwnwi bakmani panda. Kilani simi Boyarni kokthum, Chini Khorang. Amchaini MLA eba Montri Pranajit Singha Roy ni luajijakma bai Tepania RD block amchaio dalbidal development ni samung humung khlaijagwi tongkha hwnwi sakha Tepania Gram Panchayat ni Pradhan Ranjan Sharma. Gomoti hangkorni Tepania RD block amchaio development khlainani bagwi dalbidal samung bwtang yago naharjakha. Abo hai kheno amchaini MLA eba Montri Pranajit Sinha Roy ni chaitokmung bai Gram Pradhan Ranjan Sharma ni twidulmung bai dalbidal swkangmungni samung humung khlaijagwi tongkha. Bisiknwi romwi a samung humung khlaijagwi tongo hwnwi sakha Gram Panchayat ni Pradhan Ranjan Sharma. আমি টেপানিয়া গ্রাম পঞ্চায়েতের প্রধান শ্রীযুক্ত রঞ্জন শর্মা। বিগত 2 বছর যাবৎ আমাদের এলাকার 31 আর কে পুর মণ্ডলের বিধায়ক শ্রীযুক্ত প্রণজিৎ সিংহ রায়ের হাত ধরে ওনার একান্তিক চেষ্টায় টেপানিয়া বিভিন্ন অঞ্চলে এই তিনটা ব্রিক সিলিং, এই ছয় সাতটা পাকা রাস্তা, জলসেচের জন্য drain, agri market stall, প্রাথমিক স্বাস্থ্যকেন্দ্র, সার অফিস কাজ হয়ে গেছে। বর্তমানে আরও আমরা তিন চারটা পাকা রাস্তা এবং ব্রিক সিলিং, আরও তিনটা ব্রিক সিলিং এর কাজ আমরা হাতে নিয়েছি। এগুলি আমরা ইতিমধ্যে কাজ শুরু করে দেব। তাছাড়া পেভার ব্লক কয়টি হয়েছে? পেভার ব্লক তিনটা মানে হয়েছে, আরও দুইটার কাজ চলছে। আমাদের গোমতী হাসপাতালে একটা কমার্শিয়াল পেজের কাজ চলছে। তারপরে টেপানিয়াতে anti drug addiction একটা সেন্টার হচ্ছে, ওটা পাঁচতলা, কাজ প্রায় অর্ধেক হয়েছে। এবং টেপানিয়ার যে সাতটা ওয়ার্ড, সাতটা ওয়ার্ডের মধ্যেই পানীয় জলের ব্যবস্থা করা হয়েছে। প্রত্যেকটি ওয়ার্ডে দুই তিনটা করে আমরা পানীয় জলের ট্যাঙ্কি দিয়েছি এবং মানে যতটুকু পারা গেছে যে আমরা পানীয় জলের লেগে, বিশুদ্ধ পানীয় জলের লেগে এলাকাবাসী যাতে বিশুদ্ধ পানীয় জল পেতে পারে, তার লেগে পাইপলাইনেরও আমরা ব্যবস্থা করেছি। আমাদের টেপানিয়া গ্রাম পঞ্চায়েত আদর্শ গ্রাম না হলেও কিন্তু আদর্শ গ্রাম হতে গেলে যে সমস্ত সুযোগ সুবিধাগুলি প্রয়োজন, তা সবগুলি আমাদের টেপানিয়া গ্রাম পঞ্চায়েতে আছে। আমি আশা করব আমাদের এলাকার মাননীয় বিধায়ক তথা ত্রিপুরার সরকারের অর্থমন্ত্রী শ্রীযুক্ত প্রণজিৎ সিংহ রায় আমাদের টেপানিয়া গ্রাম পঞ্চায়েতকে আরো বেশি করে তাহলে বিভিন্ন সুযোগ সুবিধা প্রদান করবে, এটা আমার আশা। জয় হিন্দ, বন্দে মাতরম। Abo hai kheno teibo dalbidal swkangmungni samung humung khlaijagwi tongo. Abo bai phainai salo kaham sepsa manai hinwi kha kamung amchaini lukurokni. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo BJP Takarjala Mondolni Luaji Chakma bai khlaijak kaisa lukuthum panda. O pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 25 family ni 90 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharjak state BJP ni achukphang MP Rajiv Bhattacharjee, BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. ADC chongbarini salmari rok gana rwrwk aswkno dalbidal thwngkwrwng bodolni bisingo nukjakha luku kuthum panda tei bodol swlaimani panda. Abo hai kheno koktisalo BJP Takarjala Mondolni Luaji Chakma bai Takarjalani Lampra hatio khlaijakha kaisa luku kuthum panda. A pandani bisingtwino khlaijakha kaisa joining program. Panda manjakha BJP ni haste achukphang MP Rajiv Bhattacharjee, BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, Takarjala Mondol President Nirmal Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo asalni pandao kok sanani thangwi BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma sakha, ri bakma bai simi bohok pungya hwnwi, samungni sepsa bo nango hwnwi. Asalo kok sanani thangwi Bipin Debbarma teibo sakha, Takarjalao podo khum barnai hwnwi. Ang tokhono uansukha, je jagao Durga Bahini, Durga Mani dol se agugwi phaikha, mane o Takarjala mondolo bo agami dino poddo bubar barsinai, barnani thangwi tongo, ekmatro chini bwrwirokni bagwi chwng saimankha abo. Abo proman. Ar nono elakani MLA kirijagwi siyal hai khai Jampuijala mwrwgwi tongphaijak. Nwng siyal, siyal no tongdi. Nono chwng se singho tamo khai sikar khaina nang. O 2026 o nono chwng phunuknai. Ang tini kok ri kwlai thango. Siyalni bazar bondo, siyalni bazar ses. O bazar tei kwrwi. Ar o jagani MDC biyang jaga bo, o elakani borok masaya manwiya kwlai tongo, pora suna kaham ma poriya wngwi tongo. O bo jaga o thangkha, bo jaga thangkha sari. O ADC ni rang, Khumulwngni rang, bo jaga himale Shillongo, Shillongo bol building nok tisai tongo. Shillongo resort kotor kotor swnamwi tongo. Borokni bisingo MLA, MDC, prarthi bangma se jai kwrwi kha. O 2026 ni nirbachono se aboni sothik sai manai, sothik result manai. Karon thangnai 5 bosoro, ei 5 bosore apnar Greater Tipraland কোথায়? আপনার এই যে পুলিশের চাকরি কোথায়? আপনার ট্রাইপার্টি চুক্তি কোথায়? আপনি শুধু 5 বছরে সুতা কিনে কিনে মানুষের মধ্যে বিতরণ করছেন। এই 5 বছরে সুতা দিয়ে কি আমাদের পেট ভরবে? Chwng ki khwtwng simi nawi de chini bohok pungnai? Chini Tiprasarok CPM ni 25 bosoro jebhabe thwngjakha, tabukbo se ekhi kaida jati gotoni mung sawi nai, jati dophani maya kannariwi nai, chini borokno bibranto khlainai, orai porai swnamwi tongo. Khajang takhuk tei bukhuk tong, chwng saimamani mote, chini Rajbari ni o sodosyo, bo jebhabe kok sakha, 5 tarikh ko vote dijiye, 10 tarikh ko result dijiye, 11 tarikh ko aapko Greater Tipraland dunga. O Greater Tipraland biyang thangkha, protyek bosor ni 11 tarikh, protyek maso phaio. Bo 11 tarikh ni kok nwng samani, o kok no chunau ridi. Koti koti taka chini rajyo sorkar je rang rohormani, o rang bo jagao o 5 bosor borok tamo samung khlaikha, aboni sothik report chwngno ridi. Chini Tiprasarokni rang, chini Tiprasarok thokai chamani rang, protita jagai jagai chwngno okhor okhor hisab marinai. Karon rajyo sorkar, chini Bharatiya Janata Party ni sorkar, o sorkar double engine ni sorkar, Modi Manik Saha ji ni netritwe o, tei chini rajyo sabhapati ni netritwe o, o rajyo jati jonojati jotoni bagwi samung khlai tongo. Tini norok o jaga o je lama nukmani, je highway thangwi tongmani, o jaga je Ekolobbo school, Navodaya school, health ni bagwi nok rimani theke romwi, twi rimani theke romwi, sabo rikha, abo ekmatro Modi ji ni sorkar ni tongo. Modi ji no chini bagwi ekmatro bikolpo, mane Bharatiya Janata Party no chini bagwi ekmatro bikolpo. Aboni bagwi se khajang takhuk tei bukhuk song. O 2026 o chwng ADC o BJP sorkar nango. Chini borok no kok rwui nai, chini borok no thwngwi nai. Kwbangma kok rikha, 10-12 ta kok rikha, kaisa phano narakjak liya. Rajyo sorkar 2000 taka bata ri tongo. ADC ni hoite jodi bata rimaya hai phano 500 taka le rima khamu na bile bata. Ride ma khamu sade, 500 taka le bata rima khamu. Othocho 500 taka ni kare 5 taka le bata siri jakya, chini Tiprasa bagwi kok sao. Tarpore sakha tamo one last fight. O one last fight, sabo bai last fight? O one last fight, sabo bai lorai khainai? O last fight, Tiprasa bai Tiprasa phulai de, Rajbari ni sodosyo hwnkhe benefit nawi, Shillong building nok tisanani, abo se borok last fight. Tabuk tam phai kuwa, One North East. O One North East ni tamo wngnai? O One North East ni suruk rekha tamo? O One North East ni tamo lokho? O One North East o chini Tiprasarokni tamo wngnai? Kuno kisu kwrwi. O One North East mane Rajbari ni borok, Shillong ni kisu borok, Meghalaya ni kisu borok no benefit rina bagwi, o Uttor Purbanchal o swkangna bagwi se ekta chokranto choli tongo. Age Bangladesh ni chwng khwnao, Yunus tongphuru, Bangladesh ni o je chini Uttor Purbanchal twi sob somoi borok chesta khai abono swbaina bagwi se ekei kaida. Tabuk o Tripura rajyo ni ADC no Khumulwng no mini Bangladesh swnamnani chokranto choli tongo. Mini Bangladesh swnamna nai tongo. Ang abono o Takarjala borok saiklana muchungo. Chwng Khumulwng no kono dino Bangladesh swnamna naiya. O Khumulwng Tiprasarokni ADC ni abo keboni buphani sompoti ya. Karon bapher sompoti noi ADC. Aboni bagwi chwng sao, o jaga chini Tiprasarok twi jara rajniti khlainai, jara sorojontro khlainai, borokno chwng husiar rina muchungo. rajnaitik ni karone kono bhabe chwng Khumulwng ADC no Bangladesh swnamnani ya. Abo hai kheno asalni pandano twi kok sanani thangwi BJP ni haste tangphang MP Rajib Bhattacharya sakha. উদ্যোগে লামপ্রাই বাজারে একটি সভার আয়োজন করা হয় এবং এই সভাতে আমাদের বিভিন্ন দল থেকে এখন পর্যন্ত 25 পরিবার, 90 ভোটার আমাদের আজকে ভারতীয় জনতা পার্টিতে যোগদান করছে। এখানে আরও অনেক কার্যকর্তা, জনজাতি কার্যকর্তা ভারতীয় জনতা পার্টিতে যোগদান করার কথা ছিল, কিন্তু গতকাল থেকেই একটা, মানে, এখানে একটা সন্ত্রাস তৈরি করে যাতে সবাই মানুষ, সাধারণ মানুষ যাতে ভারতীয় জনতা পার্টিতে যোগদান না করতে পারে, তার একটা প্রয়াস করা হয়েছে। কিন্তু মানুষ ভারতীয় জনতা পার্টির সঙ্গে রয়েছে এবং মানুষ ভারতীয় জনতা পার্টিকে বিশ্বাস করে এবং ভারতীয় জনতা পার্টি যেই কথাটা, যেই কমিটমেন্টটা বলে, যেই কথাগুলি বলে, সেটা যাতে বাস্তবে রূপায়িত করতে পারে, সেটা মানুষ বুঝে গেছে। কারণ অনেকেই অনেক কথা বলে, এই রাজ্যের জনজাতিদেরকে নিয়ে রাজনীতি করছে। আমরা রাজনীতি করতে চাই না। আমরা চাই প্রকৃত জনজাতিদের উন্নয়ন হোক। এবং আমাদের মুখ্যমন্ত্রী, আমাদের প্রধানমন্ত্রী সেই কথাটাই বলছেন যে বিকশিত ভারত, বিকশিত ত্রিপুরা, আর এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা, এক ভারত শ্রেষ্ঠ ভারত, সেই সংকল্প নিয়ে আমরা কাজ করছি। আর সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, সবকা বিশ্বাস আর সবকা প্রয়াস নিয়ে ভারতীয় জনতা পার্টি কাজ করছে। তাই জনজাতিদের মধ্যে একটা আত্মবিশ্বাস যে না, আমরা ভারতীয় জনতা পার্টিকেই চাই এবং ভারতীয় জনতা পার্টি যে আদর্শ নিয়েই আগামী দিন আমরা কাজ করব এবং এখানে সরকারকে সহযোগিতা করব। এই সভাকে কেন্দ্র করে কিছু দুষ্কৃতিকারীরা বানচালের চেষ্টা করছে। এই বিষয়টা কিভাবে? না, আমি প্রথমেই বলেছি যে বানচালের চেষ্টা করছে, কারণ তাদের তো আতঙ্কগ্রস্ত। কারণ তারা যেই কাজগুলি বলেছিল এডিসি নির্বাচনের আগে, 2021-এ যখন এডিসি নির্বাচন হয়, এই এডিসি নির্বাচনের আগে তাদের যে স্লোগান ছিল, এই স্লোগানের, মানে, তারা বাস্তবে রূপ দিতে পারেনি। তারা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের কথা বলেছিল, জনজাতিদের উন্নয়নের কথা বলেছে। আজকে উন্নয়ন রিপোর্ট কার্ড কোথায়? রিপোর্ট কার্ড রাখেনি। রিপোর্ট কার্ড রাখতে হবে, মানুষের সামনে সত্যি কথাটা বলতে হবে, খালি ধামসা তামসা করলে হবে না। আর আমার একটা জিনিস, মানে, প্রশ্ন আপনাদের মাধ্যমে, যে আজকে থানসা থানসা বলছে আর থানসা থানসাদের মারছে, ব্যাপার কি? কেন? এটা নিয়ে কি রাজনীতি? এই রাজনীতির জন্যই কি মানুষ আপনাদের উপর ভরসা রেখেছে? মানুষ এই রকম, দেখুন, অশান্তি চায় না, শান্তিপ্রিয়ভাবে। এই রাজ্যে অশান্তি আমরা দেখেছি, কমিউনিস্ট 25টা বছর এই রাজ্যে ছিল, তখন আপনাদের কোথায় ছিল? এই 25 বছরে 1980 সনে কমিউনিস্টরা জুনের দাঙ্গা করিয়েছে। কেন করিয়েছে? জনজাতিদের দিয়ে রাজনীতিকরণের জন্য। পাহাড়ি, বাঙালি, আজকে টাকারজলা, জম্পুইজলা, ওই 25টা বছর তো এই উন্নয়ন হয়নি। আজকে টাকারজলা যে মেইন রোড, টাকারজলা, জম্পুইজলা, আগরতলার সঙ্গে যে main road, main connectivity, আজকে রাস্তার উন্নয়ন দেখুন, কারা করেছে? কমিউনিস্টের সময় রাস্তাগুলি চিন্তা করুন। কমিউনিস্টরা এই রাজ্যের বুকে একটা বিভেদ তৈরি করে, পাহাড়ি বাঙালির মধ্যে বিভেদ তৈরি করে টানা 25 বছর রাজত্ব করেছে। এখনো ঠিক সেই কায়দায় যাতে পাহাড়ি বাঙালির মধ্যে বিভেদ তৈরি করে, রাজনীতি করে তাদের ক্ষমতা টিকিয়ে রাখা যায়, তার প্রয়াস করা হচ্ছে। তার জন্য ভারতীয় জনতা পার্টি আমরা ভয় করি না। আমি শুনেছি, আমাকে অনেকেই ফোন করেছিল যে আজকে সভা হবে কিনা, একটা কনফিউশন ছিল। আমি বলেছি, একজন একজনের যদি সভা হয়, আমি সেখানে যাব, যে কোনো বাধাই হোক। আরে মারলে আমাদেরকে মারো, আমার জেনারেল সেক্রেটারি বিপিন দেববর্মাকে, মানে সাধারণ থানসা থানসাদের মধ্যে বিভেদ তৈরি, মানে বিভেদ তৈরি করে তাদেরকে আক্রমণ করে কি রাজনীতি করার চেষ্টা করছে, আমার মাথায় ঢুকে না। তারা, আমি শুনেছি তারা নাকি বহুত বড় বড় রাজনীতিবিদ। আমরা ছোট রাজনীতি বিশ্বাস করি, আমরা মানুষের সঙ্গে আছি, মানুষ আমাদের সঙ্গে আছে, এটাই আমাদের রাজনীতি। দাদা, আরেকটা বিষয়, যত এডিসি এগিয়ে আসছে, বিভিন্ন রাজনৈতিক দল ছেড়ে বিজেপিতে যোগ দিচ্ছে, এই বিষয়টাকে নিয়ে? এই কথাটি তো বললাম যে মানুষ ওইসব ডায়লগবাজিতে বিশ্বাস করে না। মানুষ ডায়লগবাজিতে বিশ্বাস করে না। মানুষ অনুধাবন করছে যে না, কোন পার্টি আমাদের জন্য কাজ করছে, কোন পার্টি আগামী দিন এই রাজ্যের থানসার জন্য প্রকৃত কাজ করছে। আমরা 2025-26-এর অর্থ বছরে 3450 কোটি টাকা আমরা বরাদ্দ করেছি। কার জন্য? এডিসি উন্নয়নের জন্য, এডিসি এলাকায়, জনজাতি এলাকায় খরচ করার জন্য। সেই টাকা কোথায় খরচা করা হবে? জনজাতিদের শিক্ষা, জনজাতিদের পরিকাঠামো উন্নয়ন, জনজাতিদের স্বাস্থ্য পরিষেবা, জনজাতিদের কৃষ্টি এবং সংস্কৃতি এবং তার পাশাপাশি জনজাতি যুবক যুবতীদের স্কিলের মাধ্যমে তাদের যাতে স্বরোজগার করা যায়, তার ব্যবস্থা করার জন্য। তো আমরা তো সেইগুলি বাস্তবে প্রতিফলিত হচ্ছে কিনা, তা আমরা কাজগুলি করছি। আমরা তো এই 3450 কোটি টাকা ওই এলাকার বিধায়ক বা এলাকার যারা আজকে সন্ত্রাস করছে, ওই তাদের মুখ থেকে তো বেরোয়নি যে না, রাজ্য সরকার তো 3450 কোটি টাকা বাজেটে প্রভিশন রেখেছে, সেই টাকা কোথায় খরচা হয়েছে, তারা তো হিসাব চায় না। আমরা প্রকৃত উন্নয়ন চাই। আর যারা সন্ত্রাস করছে, তারা সাময়িক সন্ত্রাস করে, মানে তাদের নিয়ে রাজনীতি করার প্রয়াস করছে। এইটা মানুষ কোনো সময় মেনে নেবে না। এই রাজ্যের মানুষ শান্তিপ্রিয় মানুষ। 2018-তেও ভারতীয় জনতা পার্টিকে পূর্ণ আস্থা রেখেছে, 2023-এও আস্থা রেখেছে, আগামী দিনে 28-এও তারা পূর্ণ আস্থা ভারতীয় জনতা পার্টির প্রতি রয়েছে। A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi 25 family ni 90 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha State BJP ni achukphang MP Rajib Bhattacharjee, BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Jindabad. Tipra Motha yakarwi BJP phainairokno chwng khabai khubai lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP phainairokno chwng khabai khubai lamsogo. Nabagatader swagotom. Nabagatader swagotom. Nabagatader swagotom. Chwng jotono lamsogo. Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! BJP! BJP! Takarjala Mandal! Takarjala Mandal! Bharat Mata ki! Takarjala ni simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. ADC chongmarino bwskang tonwi Tipra Mothani luajijakma bai koktisalo Pekuajala ni Shyamnagar Cherry hachwk khlaijakha lukuthum panda. O pandani bisingtwi amchaini lukurokno bakjakha rignai. Manjakha Takarjala ni MLA Biswajit Koloi, Gulagati ni MLA Manav Debbarma no khobwi tei kubuni adongrok. TTAADC habangni luajijakma bai salbrumno dalbidal thaio khlaijagwi tongo nokhla kuthum pandano khobwi teibo dalbidal samung humung. Abo hai kheno koktisalo Pekuajala ni Shyamnagar Tiyari hatio khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. A pandani bisingtwi amchaini lukurokno bakjakha richum. Aboni yagulo asalni pandano twi kok sanani thangwi MLA Biswajit Koloi sakha, chongbarini swkang lukurok dalbidal kok saimanani nango. Tamoni hinkhe tabukni hasra habang bai Tiprasa Accord khamani jorao dalbidal sanmung tongo, aro land right tei TTAADC hapangno funding rwnani khobwi teibo dalbidal kok tongo hinwi. Abono twino asolo dalbidal koklam sakha hinwi. Abo hai kheno teibo sakha, TTAADC chongbarini swkang dalbidal kok sulsamung tubujakha, ADC hapangno kwbangma rang rohorjakha hinwi dalbidal kok sulsamung tubui lukurokno urui purui khlainani naimasi hinwi. Tei TTAADC hapang rang rohorkha hwnmani a kokno joto tatal hinwi. Aboni logi logino dalbidal sungmung bo tisakha. Aboni logi logino sakha, Tipra Motha government ya, borok kaisa part se hinwi tei 2026 o Tipra Mothano ADC hapango phainai hinwi sakha MLA Biswajit Koloi. Belai hambai chini media rokno. Mo actually Shyamnagar para hwnjago. Tini chwng omo ADC constituency hwnkhe to omo 18 Takarjala Jompuijala khobjago. Ar assembly election hwnkhe omo abar Gulagati khobjago. Hwnkhe omo chini ekdom border wng khobjago. Hwnkhe tini oro chwng kaisa parani nokhla soba hai khe ba soba hwnwi mano chwng. Hwnkhe oro chini je kisisa chini TTAADC hapang bai je rignai rohorjakmani, amo bo chwng amchaini lukurokno distribution khailaikha. Hwnkhe tai chini je upcoming election, hai khe 2026 o TTAADC election no twiwi chini lukurokno twi chini kwbangma message tongo. Karon chwng sio je thangnai 2018 o je tabo hapang khai tongnai rok, borok borokno je protishruti rikha, o borokni protishruti ni kaisa phano borok kintu implementation khailangliya. Tiprasa Accord khaikha, Tiprasa Accord o kwbangma tongo, land right tongo, je 125 amendment bill pass khaijaknai tongo, TTAADC o more funding rohornani kok tongo, kintu kaisa phano kunu implement khaijakya. Government tei jonosadharon proti chini onek message tongo, chwng onek sana nango, je amo tini kaisa soba wngkha, chini o soba o amchaini lukurok jotono sokpai paikha, tei soba o chini oroni amchaini chini luku, chini oroni local MLA sokpaikha, borom gwnang Manav Debbarma, tei chini YTF ni president borom gwnang Suraj Debbarma, tei chini zonal ni vice chairman tongo, tei chini oro TWM president, omo khe chwng sokpaikha. Chwng tini actually sana thangkha omo ma sao je Tripura rajyo o tini 2026 je TTAADC election o kwbangma borok conspiracy khai tongo tini. Kwbangma borokni mis, tamhinai bono misinformation dui tongo je TTAADC hapangno rang rohorjakkha, je rang tini corruption khaijak tongkha, tini je audit khaijakya, UC rohorjakya hinwi sai tongo. Tini srai srai nugwi tongo je TTAADC je rang rohormani. Ang protect ta naikha je thangnai borok smoke house no tisao. Ang khoroksa assembly ni MLA hisabe je tribal ST committee ni ang member o tongo. Chwng o smoke house no twi chwng visit bo khaikha. Hwnkhe o smoke house visit o protect rijak samung choli tongo. Hwnkhe je rang rohormani amoni mabin choli tongo. Hwnkhe oro tamoni corruption na tongba. Hwnkhe je mananiya mukhyamantri sai tongo tini hai dino TTAADC no je 6800 koti rang rohorkha hinwi sai tongo. Omo to sompurno mitha. Even ang nukha je mananiya mukhyamantri ni kisu din age je press meet bo srai srai ma sakha. Ang TTAADC area no, ai TTAADC haphano rang rohorya. TTAADC area o se state budget ni je 39% rang tei samung khai so. Hwnkhe tini jodi 39% rang samung khaijak tong khe, tini TTAADC area tangwi lama hamya na nang, tangwi tini current kwrwi na nang, tini tangwi chini hospital hamya na nang, tini tangwi education chini system hamya na nang, ani khe proshno obo se. Hwnkhe tini sana thangkha hwnkhe education minister sabo? Mananiya mukhyamantri. Tini RD minister sabo? Mananiya mukhyamantri. Tini chini PWD minister sabo? Mananiya mukhyamantri. Tini DWS ni minister sabo? Mananiya mukhyamantri. Tar mane chwng srai srai saiman tongo Tripura rajyoni je mananiya mukhyamantri ni tini sorkar choli tongo, obo sompurno failure hai se. Tini kamo chono buisao. No bo sorkar tong bwlai sao na Tipra Motha no. But chwng sorkar ya, chwng wngkha part of the government. This is different. We are the part of the government. We are not government. Chwng government ya, chwng part of government. Chini agreement je kendro bai je chukti wngkha, je tripakhik chukti chwng agreement khaikha, chwng omno implementation khainai bai tini chwng part of government o tongo. Chwng kuno policy making kwrwi. We are not, chwng or kuno borok kuno, chwng borok kuno communication kwrwi o jaga policy making. Ba chini nasimung khe obo se Tiprasa rokno chwng kaisa solution di kangnani bagwi se tini chwng Tipra Motha sorkar o tongwi tongo. Ar chini nasikmung, omono srai srai, chwng kebono MLA, kebono minister, kebono MDC tamo bagwi chwng oro chwng fight khaiya. Chini fight khaimani obono chwng thansa phunugwi, chwng kendro bai chwng agreement khaiwi, chini o hani je chwng aswk bosor je solution, chwng je problem face khai tongmani, obono solution khai thok kwlangna nango. Tini Roman horom tei kok kwbangma tong sajaknai hai se. Tini Roman horof sai tongo je mananiya mukhyamantri ami thakte kuno din ami Roman horofe hote dibo na. Hwnkhe o Jonojati Morcha khainai Tiprasa rok bahai khe o kokno khwnawi chwng yaphang khorogwi tongwi man. ADC no direct funding rohorya saimani to sai tongo. ADC no chwng land right yani sai tongo. O jaga o bahai khe chini Jonojati Morcha khainai neta rok bahai khe o takhuk Bipin song, takhuk chini o boni minister, chini Bikash Debbarma song, chini Da Reboti song bahai khe borok sini sini khwnai kolija o chwng bahai khe thanda khai tongman. Ang borokno proshno khaina muchung hai se. Obo tini chwng srai srai kintu 2026 o Tipra Motha sorkar form khaipinai, obo joto jaga chwng thangnai khe nugwi tongo jonoplabon hai se. Aboni loge loge no Takarjala amchaio BJP joining khlaijakmani no twi kok sanani thangwi bo sakha 25 family ni 90 voters hwnmani abo joto fake hinwi. Aboni loge loge no BJP ni adongrok chopropjakmani abo joto fake hinwi tei bedal bedal kok sakha. Jompui chini Takarjala o BJP ni haini hai joining program hinwi nukha. Oro je 25 ta family, 90 ta voter hinwi nugo, abo sompurno fake. Ang nukha, taisimo chwng oro nukha, khoroktham swk tongna. A khoroktham sabo hwnkhe ageno joining khaijak borok. Khoroksa bwrwi joining khaima nukha ang, bo ta 8 borsa joining khaima nukha ang. Hwnkhe 8 borsa joining khaigo khoroksa, khoroksa tei khoima joining khaisinai hino borok. Hwnkhe khoroktham tongna abo ageno joining khaijakma se, khoroksa joining kwrwi, aro fake sompurno babe chwng saimanwi tongo. Ar oro kaisa nukha ang je tini allegation tubujak kha, kisu media o ang nukha. Tipra Motha rok je BJP ni moncho o bum khitaro hwnwi je ang koita allegation nukha, obo sompurno fake norok nukha na. Miya chini je Jomoda ko tam khe bono, Nobosoda rok chini Tipra Motha ni Borua Soba hai khe Nokhla Soba khai tongmani gana o prai 9:30 omo hai jora o thangwi kisu duskriti. Hai khe tabuk chwng sai se saimanwi tongo, chini o Jompui Jola o kisu cherai rok tongo, usringkhol drugs chanai rok tongo, o scrap khaunai rok, borokno twi twi tabuk rang riwi kaisa tamo hwnai bono osanti, mane poribesh bataboron tisanani bagwi tei chesta khai tongo hai se. Obo sompurno bai politically influences wngjak, ebong chwng sini tongo, ebong police no bo chwng onek bar obono complain khaikha, but chwng om haimang jodi wng tong khe chwng public kintu ma bachanai chwng hai se. Omorok sompurno babe om hai news ono ang sana muchungo baksa. কয়েকটা নিউজ আছে যে সম্পূর্ণভাবে মানে গ্রাউন্ড না পেয়েও কিন্তু এই মানে উল্টাপুল্টা ইনফরমেশন দিতে পারবে। যদি এরকম না করে উল্টাপুল্টা যা মনের মতো যদি হয় বা একজন লিডারকে আপনি জিজ্ঞাসা করে, হ্যাঁ, যদি উনার মতো করে যদি আপনি নিউজ করেন, তাহলে আপনার নিউজের ডিমান্ড তো কমে যাবে। তো আমি রিকোয়েস্ট করবো এরকম নিউজ যাতে না করে আগামী দিনে, যেটা সঠিক যেটা রিপোর্ট এটাকেই নিউজ কভারেজ করলে আপনাদেরও ভালো হবে, মানুষের জন্যও ভালো হবে। Tei se kok swngmung sir, chini Tripura hamkrai montri Bikash Debbarma to sai tongo tabuk je Tipra Mothano samung nangya, norok se Tipra Motha mane BJP no swlagwi tongo, mane Tipra Mothano go back, abo hai rok. Hwnkhe abono twi tam sana muchung? Ang nukha kisu kisu borok rok abono social media o bo troll khaima nukha. Aborok actually Tipra Mothano hamjaknai buya, Tipra Mothano vote nai buya, bono Tipra Mothani against o vote bachanai rok, amtwi nukha social media bo. Actually abono sana muchung srai srai. Chwng Bikash Debbarma bo chwng agreement khaiya, chwng Bikash bai bo alliance o phaiya, ar Bikash ni kok bo chwng khnai tongnani kok ya. Ar chwng somoi phaikha hwnkhe Bikash o je manoniyo Sabka Saath Sabka Bikash ni bini je o kok ni bini je asa puron no bo chwng puron khainai ekdin hai se. Chini da Reboti songni kok no bo chwng asa puron khainai, chwng jora somoi nasingwi tongo. Jodi norok chwng tabo srai srai wngkha kintu. Tabo chwng srai srai wngkha je Tiprasa Accord je obo tamni bagwi tini implement wngya, chwng tabo srai srai sai mankha. Obo kebo ya, o rajyoni Tiprasa jara leader khainai rok, jara Jonojati Morcha hinwi tongnai rok, jara o montri Bikash hai borok rok, borokno mana khaio, obo tini chwng srai srai wngkha. Karon borok sai tongo, norok kuch na kuch dega hinwi samani tamo wngkha. Greater Tipraland tumani tamo wngkha, Tiprasa Accord khaimani tamo wngkha, tini norok sai tongo mane no, chwng srai srai sai manthaka, Tiprasa sai manthaka tabo, oboni asol sorojontro, ebong omono sabo bada khai tong, chini bhumini odhikar, land right no sabo bada khai tong, tini chwng srai srai wngkha hai se. Ang bai 2026 o borokno srai srai jobab rinai, borokni o tini kok kotor kotor samani, montri wngwi tini rang khaui borokno humki phunukmani, obo srai srai hai se tini jonosadharon. 2026 ni tabuk je ADC election, aboni naharmung bo bahai, koito seat rokno twi norokni je Nari, chwng agino chini survey khai paikha, chwng srai srai nugwi tongo chini 2026 o. Chwng 22 theke 24 ta chwng tubui sorkar gothon khainai, nukni swinai rani kok nangya hwnkhe swinarwkdi. Ar ang borokno hwno, borok aswk jodi khomna tong hwnkhe, borokno challenge khaina muchung hwnkhe, matha moidan tei ta khaisidi, ground report o phaiwi election khaisidi haisi. Haikhe VC election khaisidi, haikhe TTAADC election khaisidi haisi. Chwng prostut anytime, anywhere haisi. Hwnkhe nwng election se khaiya khe nwng chwng bahai khe challenge khaina ba? Nwng bahai khe democracy o nwng tini chwng 28 e 28, 28 e 30 samai tongla bwlai na? Nwng ground o phaiwi nwng election khaidi, erpore srai se dudh ka dudh, pani ka pani ho jai. Baksa to sai tongo je BJP hapango phaikha hwnkhe chini Tiprasa rok se hamkrai wngnai, tebo wngnai, abo hai rok. CM chini Doctor Manik Saha bo sai tongo, chwng ADC o gothon khlai, jotoni sorkar jaga chwng Tiprasa rok tebo hamkrai wngnai. Tini naidi, 8 bosor romwi sabo sorkar tong, rajya sorkar sabo tong, BJP hapang tong. Chwng to tabuk se thangjak siko. Tini borok ADC no je blame khai. ADC tam tong ba tini? Matro 800 something. Tini ADC o budget rohorjago. Amo bo 70% o, 30% rang rohorjak ya ku. Hingke ADC o tamo tong ba? Lama khainani bagwi matro 7 koti phai bosoro. Education o matro tongo 7 theke 8 lakh taka rohorjago bosoro. Hingke nwng bahai khe development khainai? Hingke state, ja khaimani state government se development khainai ble. Hingke sorkar o tongwi tongwi tisa nwng tini development khainani kok sa hwnkhe ang manwi mukhyamantri sana muchungo. Bo aswk Tiprasa no hamjak hwnkhe tini election ni swkang bo biyang tong tong? Election swkang biyang tongwi tong bo? Tabo ADC election gana kha, tabo khe para para Tiprasa no hamjak hwn ta phai. Bo aswk di Tiprasa hamjak hwnkhe aswk din Tiprasa lama kwrwi, aswk din Tiprasa hospital kwrwi, aswk din tini chini education bwswk tola kwlai thangkha, bo biyang tong hwno. Omo suda jumla, ang aboni sao Bharatiya Jumla Party sao bo, Bharatiya Janata Party wngliya hai se. O jumla rokni kok khwnawi Tiprasa jodi phai wngkha hwnkhe jumla mo chwng machak sinai. 2018 je protishruti rwlangkha, je nirbachoni istihar rwlangkha, tini ekta phano implement khaijakya. O jobab sabo rwnai ebong o proshno tini sabo borokno swngnai hai se. Kaje o jumla ni kok khwnawi Tiprasa rok kunu bibranti ta wngdi, chini bubagrani ekmatro samung khai tongo chini Tiprasa ni bagwi. Delhi thang phano wngthung, London thang phano wngthung, US thang phano wngthung, Singapore ba thang, chini culture tradition chwng tini tisanani bagwi chini bubagrani ekjon tisai tongo, chini bubagrani bisingtwino chini dopha mwthangjaknai hai se, abo chini biswas tongo hai se. Aswkni pandao manjakha MLA Biswajit Koloi, Golaghati ni MLA Manav Debbarma, YTF ni President Suraj Debbarma, TWF ni Block President Anjali Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Takarjala ni simi Ashok ni kokthum, Chini Khorang. Haino hai scholarship manyani bagwi OBC Welfare Department ni Director Nirmal Biswas ni tangno gherao khwlaikha OBC ni students rok. A patimungno twiwi OBC Welfare Department tongphlajak tangsalo. Aswkni patimungno twiwi OBC ni student rok sakha, waire waini borokni scholarship ni bagwi OBC Welfare Department bai phaiwi malai phaimani, phiyaba mungsa samung khlaijakya hinwi. Paithago tei mungsa lama kwrwi wngwino OBC Welfare ni tangno gherao khlainani nangkha hinwi sakha student rok. স্টাইপেন্ডের জন্য স্কলারশিপ পাচ্ছি না 2024-25 সেশনের। তো এখানে আসছি ওই আগস্ট মাস থেকে, স্টাইপেন্ড ঢুকে না, ঢুকে না। তারা বলছে আসবে, আসছে, আসবে, আসছে, এই করে, এই করে করে 2025 পেরিয়ে 2026-এ আজকে 2 মার্চ। তো এই জন্যই আসা। কি বলে এখানে আসলে? এখানে তারা বলছে, তারা ওই ফেব্রুয়ারির 28 তারিখ পর্যন্ত ডেট দিছিল। ছিল, এখন আর তারা কথা রাখতে পারছে না। ওই আজকে আমরা এলাম, তো এখন ম্যাডামে বলতেছে ম্যাডামে আর ডেট দিতে পারতো না, ম্যাডামের হাতে কিছু নেই। এখন যে আধিকারিকের সাথে দেখা করতে আসলেন, আধিকারিক কি আছে? না, স্যার নাই। কি করলো ওখানে? ম্যাডাম তো কইতাছে স্যার আইবো, আমরা বইতাম, এতটুকুই কইতাছে। ম্যাডামের হাতে আর কিছু নাই, ওই দুইজন গেছে ওবিসি ওয়েলফেয়ার থেকে দিল্লি, এতটুকুই, আর কোনো কথা নাই। ম্যাডাম আর ডেট দিতে পারতো না। কতবার আসেন এই নিয়ে? কতবার এখানে আসেন? এখানে চার পাঁচবার আওয়া হয়েছে। এই আগস্ট মাস থেকে চার পাঁচবার আওয়া হয়েছে, এই মার্চ মাস পর্যন্ত। কি কয় আগে? আইলে এই কয় টাকা ঢুকবো, তারপরে ফোনও করি, এত বাজে ব্যবহার ওয়েলফেয়ার অফিসে, মানে মা বাপ তুলে গালি দেয়। তারপর কলেজ থেকে তো আছে, এই টাকা যে দিতে পারতেছি না, কলেজ থেকে তো প্রেশার আছে। কি করবেন, মানে এই ব্যাপারটা নিয়ে মুখ্যমন্ত্রীর কাছে কি কোনো? মুখ্যমন্ত্রীর কাছে তো এটাই কওয়া যে আমরা যাতে তাড়াতাড়ি স্টাইপেন্ডটা পাই, আর যাতে আমাদের ভোগান্তি না হয়, তো এটাই স্যারের কাছে কওয়া, আর কিছু। তো 6-7 মাস ধরে আমাদের স্কলারশিপ যে রয়েছে, স্কলারশিপটা আমরা এখনো পাইনি। তো আজকে অনেকদিন ধরে আমরা অনেকবার আসছি এখানে ওবিসি ওয়েলফেয়ারে, বাট কোনো আমরা টাকা পাওয়ার জন্য কোনো একজ্যাক্ট কারণ পাচ্ছি না। আসলে তারা বলে যে টেকনিক্যাল ইস্যু, তারপরে বলে মিনিস্ট্রি সই দিচ্ছে না, এটা এটা বলে আমাদের হয়রানি করাচ্ছে। তো আজকে বিগত অনেকদিন ধরে আমাদের কিছু out of state student রয়েছে, স্টেটের স্টুডেন্ট রয়েছে, তারা স্কলারশিপ পেলে, আমরা তো মিডল ক্লাস থেকে বিলং করি না, তো স্কলারশিপ পেলে কেউ সেমিস্টার ফি দেয়, তো আমরা এর জন্য দিতে পারছি না, কেউ এক্সামে বসতে দিচ্ছে না কলেজ থেকে, তো আমাদের অনেকবার হ্যারাসমেন্ট হতে হচ্ছে, কলেজ থেকে হচ্ছে প্রবলেম হচ্ছে, মানসিক প্রেশার হচ্ছে, এই জন্য আমাদের যে প্রাপ্য স্কলারশিপটা আমরা এখনো পাইনি। তো এই জন্য অনেকবার এসেছি আমাদের। দপ্তর থেকে কি বলা হয়? দপ্তর থেকে বলছে যে টেকনিক্যাল ইস্যু, এরপরে বলা হচ্ছে যে মিনিস্ট্রি সই করছে না, ফান্ড নেই, এসব বলে আমাদের অনেকবারই ইয়ে করা হচ্ছে। আপনারা এই নিয়ে কতবার এলেন? এই নিয়ে আমরা 6-7 বার উপরে এসেছি সবাই। কেউ আসছে সাবরুম থেকে, কেউ বিলোনিয়া থেকে, কেউ দিয়ে খোয়াই থেকে আসছে, ধর্মনগর থেকে আসছে। আমাদের কোনো কিছু দিচ্ছে না এখন। আজকে এসে কি দেখলেন? আধিকারিক কি আছে? আজকে আধিকারিক নেই, স্যার বলছেন মাইনরিটিতে গেছে। সবসময় আসলে এটাই বলে, স্যার থাকে না। এই বিষয়টা নিয়ে মানে কি বলবেন রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীকে? আজকে আমাদের এটাই একমাত্র চাওয়া যে আমাদের টাকাটা যাতে আজকের মধ্যে আমাদের দিয়ে দেয়। যদি আজকে না দিতে পারে তাহলে? আমরা পরবর্তী সময় আমরা রাস্তাতে বসতে বাধ্য হব। কতজন স্টুডেন্ট আছেন আপনারা? আমরা প্রায় রয়েছে অনেকজন, 2-3 হাজার স্টুডেন্ট রয়েছে OBC. Abo hai kheno paithago OBC ni director ni khukni kok manwi gherao khlaimani rosawi naharjakha. Phiyaba asol abai khe OBC department ni director ni tangno gherao khlaijakmano twi nukjakha tongphlamung. Rajakhor Agloi ni simi Pranam ni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo 14 nong Bodjonagar Wakinagar constituency booth ni naikol ojama rokno twiwi kaisa kokcha panda khlaijakha. A salni pandao narwai okra wngwi manjakha Montri Ratan Lal Nath no khobwi kubuni adongrok. Phaini ADC chongbarino bwskango tonwi koktisalo 14 nong Bodjonagar Wakinagar constituency booth ni naikol ojama rokno twi kaisa kokcha pandao achukha hasteni Montri Ratan Lal Nath. A salni pandao kok sana thangwi Montri Ratan Lal Nath sakha, Bharatiya Janata Party ni wngwi batainai candidate no kwbang vote rwui kwplai khlainani tei phaini ADC chongbario TTAADC o Bharatiya Janata Party ni hapangno khatorjaknai hinwi. আমরা ওয়াকিনগর বুজরুকনগরে যারা বিজেপির কার্যকর্তা রয়েছে, ওয়াকিনগর বুজরুকনগর, যেমন সিমনা বিধানসভা কেন্দ্রের তিনটা গাঁওসভা, মোহনপুর বিধানসভার আটটা গাঁওসভা, বামুটিয়া বিধানসভার দুইটা গাঁওসভা এবং মান্দায় পাঁচটা গাঁওসভা, এই এলাকার কর্মীদের নিয়ে, একনিষ্ঠ কর্মীদের নিয়ে একটা গেট টুগেদারের আয়োজন করেছি এবং এখানে আমাদের প্ল্যানিং হয়েছে কিভাবে আমরা সংগঠনকে শক্তিশালী করতে পারি, যাতে আমাদের প্রার্থী জয়ী হতে পারে। এখন আমরা সেভাবে তৈরি হচ্ছি। ভবিষ্যতে দল যেরকমভাবে নির্দেশ দেবে, দল যেভাবে নির্দেশ দেবে, সেভাবে আমরা চলবো। কিন্তু আমাদের পরিকল্পনা এবং আমাদের প্রিপারেশনের জন্য আমরা অ্যাডভান্স তৈরি। A salni kokcha pandao hasteni Montri Ratan Lal Nath no karwi bo manjakha BJP Rural District President Simna Mohanpur Bamutia Mondol ni naikol ojama rokno khobwi kubun adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora tei bo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. Kamal Jewellers presents विवाह स्वर्ण उत्सव। 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam. पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए to family trips to Kashmir. हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package. Mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন, এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house, quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Tangsalo TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia ni manjakmungo Atharbola amchaini Raiparao khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. O pandani bisingtwi amchaini lukurokno bakjakha gunda, manjakha Block Bagma Committee ni Vice President Govinda Sadhan Jamatia, TWF ni President Ratnabala Jamatia, VC in charge Jubraj Debbarma no khobwi tei kubuni. Amchaini MLA eba Montri Pranajit Singha Roy ni luaijakma bai Tepania RD Block amchaio dalbidal development ni samung homung khlaijagwi tongkha hwnwi sakha Tepania Gram Panchayat ni Pradhan Ranjan Sharma. Koktisalo BJP Takarjala Mondolni Luaji Chakma bai khlaijak kaisa lukuthum panda. O pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 25 family ni 90 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi nahorjak state BJP ni achukphang MP Rajiv Bhattacharjee, BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. ADC chongmarino bwskang tonwi Tipra Mothani Luaji Chakma bai koktisalo Pekuajola ni Shamnagar Tiyari hachwk khlaijakha lukuthum panda. O pandani bisingtwi amchaini lukurokno bakjakha rignai manjakha Takarjala ni MLA Biswajit Koloi, Gulagati ni MLA Manav Debbarma no khobwi tei kubuni adongrok. Haino hai scholarship manyani bagwi OBC Welfare Department ni Director Nirmal Biswas ni tangno gherao khlaikha OBC ni students rok. A patimungno twiwi OBC Welfare Department tongphlajak tangsalo. Koktisalo 14 nong Bodhyanagar, Wakinagar constituency booth ni naikol ojomarokno twiwi kaisa kokta panda khlaijakha. A salni pandao norwai okra wngwi manjakha Montri Ratan Lal Nath no khobwi kubuni adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisal hor kuthukgo Belbar VC amchaini Mangkanta Chomoni TSR camp ganao tongmani khungtham phalnok hor khamwi thapla sakha. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkheno tangsalo patimung thaibo thangwi sogwikha MDC Ganesh Debbarma. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha koktisal hor kuthugo Belbari VC amchaini Mangkanta Chomoni TSR camp ganao tongmani phalnogo achomsa hor chwlai bachamani koktwma mankha. A patimungno khamwi thapla sakha khungtham phalnok. Phiyaba tamoni bagwi bachakha hor chwlai abono twi mungsa saimanya hinwi sakha phalnokni nokphangrok. Hor khamani patimungni koktwma mankheno patimung khe thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adongrokni chubachu bai yaphao phaikha hor chwlai. Abo chwngbo saimanya, horo bai 2ta somoi tei oro thangwi saikha. Nogo thangwi saio. Nogo thangwi saikha, hwnkhe ringkha borok ringmani borok bating bwthai maliya, hwnkhe chwngbo chuak kebeng kalmani ba. Wansa sigima ba chuak nungnai rok chwngna hwnwi bachajakliya. Puila sojoka ping pang 3 jora ba 2ta bo. Hwnkhe bo bachai maliya ta. Olo sijawi thangmani dugan lak laksa laksa hwnkhe phaikha phaimani. Ode khamkha ta. Dugano ara hamna mutai sa kwrwi kha. Habwi maliya ta ode khamkha. Khamwi se, hwnkhe tobo ang habwi, bwsa nai yamni habwi mankho. Saichung switch rok karna hwnwi kari maliya ta. Manwi rok kaisa phano kari narwk maliya? Manwi narwk maliya. Bwswk malongni khamkhano khoti wngkhana? Male prai 10, 18 lakh hai tongkha aro. Mal tisajak. Thanda. Bobo hai rok uansuk je dukan khamani, nakhe bui soksa o kono kelangkiri rok ni tongo, nakhe. Nuk phaimo to hor bachajak hwnkhe. Dukan tei na kari na. Dukan ode khaksa se kham tongkha, a jora hwnkhe chwng. Ani gan gan to khamwi paikha already. Ang already pran paikha. Tei sini bo ode kham tongkha. Mani yar yar ko kun sono jikri kya ba? Current tong la, current tar kham. Current tar bo hai lagan se joi krai ya. Current gwnang gwi. Na sigi khamri ma tongkha ta hai jinsa fridge nai na sigi ma khamri ka. Tikhlainani kono chance kwrwi kha. Chance maliya. Pura yang bwskango se horong o kong tong hai khe chwng kono chance maliya tikhlainani. Omo bo jaga kwlai? Omo Mangkanto. Mangkanto, Biswal Park ta. Belbari TSR camp hwnkhe sino ta. Nini bumung? Santosh Debbarma. Santosh Debbarma. Omo bo PS bai khobjak? Radhapur. Radhapur ta. No, hwnkhe to Radhapur kwlai do, tino mo. I think dukan hwnkhe dukan hwnkhe tong. Somnagar khamkha. Total kaibwswk dugan khamkha na oro? Oro tinta khamkha. Tinta khamkha na. Je fire. Fire saliya. Bai sokbai borok. Oh. Pura kham kalai bai borok hoki. Emne dugan duita digi rogo khamkha da oro thujakya bla. Hingkha hingke khobor phone bai no saharwi bating nai thika hor pura nangjak. Pura nangjak. Kaibwswk dugan rok khamkha aro? Tinta dugan kalai. Tinta dugan. Nini dugan khe bo jikhla? Ani dugan khe iko mono. Tam dugan nini? Tong dugan, tong dugan khe emni je hoka, tamo khai joto manwi no motamuti manthogo oro. Bwswk malwngni khoti rok wngkha na nini? Emni 10-12 lakh rokomni khoti wngkha na. Bahai khe khamkha, sonya harok tong, na khe bui sok tei kwlango, na khe bo bahai system khe khamkha. Abo to bui sok tamo bo saimaya. Tamo bomti khe hor bachakha. Abo hai hor pura kupulung dugan simi se nukha simi. Manwi le kaisa phano bachiliya, fridge tongo. Tai mairung rok emne 10-12 lakh ni manwi ta. Omo bo jaga khe? Omo dugan hwnkha hwnkhe Jirania thana kwlaio. Hwnkhe dugan je rwnai malik ni document kagoj rok hwnkhe Radhapur thana. O je jaga dugan khamani o jagani bumung khe tamo? Bisu Chandra Para. Bisu Chandra Para. Mane Mangkanto Chomni hinwi bo sinijago ta na? Mangkanto Chomni nokrai abo hwnkhe joto no saimanta. Nini mung khe? Ani mung khe Budi Kumar Debbarma. Budi Kumar Debbarma. Hati jormani 70,000 abo khamkha, hwnkhe miya petrol wngjakya bara abo khamkha, puisa tisai tonmani 2-2.5 motom puisa gura abo khamkha. Dugan mal rok khe bwswk tong nani nini simi saichung? Dugan mal 2 lakh rok le tongo. Dugan mal simi abo hai rok. Hwnkhe rang khe bahai khe nogo tonyawi odon tono nang nini rang no khe? Rang khe je sarigo phalmani hwnkhe logi tlang tlang tongo nogo. Hwnkhe tai tlang jakya ta. Nini o thwi banta hwma khe abo khe odon tongo? Tlang jakya. Nini khai jakya. Nini bumung khe tamo? Tam tam nwng mal phal oro dugano? Ano oro mal tei mairung, alu, piyaj, thok, naitrel thok, motom thok, saban, hwnkhe moso, moso kwthang, moso kwthwi, piyaj, risum, bebak manthogo. Takhuk, noksi, waphra, thanda, kaisa tongo. Akran, berma. Omo khe tam thai hinjaknai? O jagani, o jagani, o jagani. Bisu Chandra. Media persons rokno belai kha khama kok, miya horni prai 2:30 omo hai jorao khobor mankha, abo khe koktwma mankha. Oro Mangkanta Chomoni, oro TSR camp gana o. Omo Belbari BC ni under o no kwlaio, obo ani bo BC no. Ani bo Belbari BC no. Obo Belbari sub zone ni under o kwlaio. Ang khnamani loge loge tini phungo ang phaikha, nai phaikha. Oro khoroktham chini phalnok khamwi ekdom pura manwi mungsa phano marokliya hai se. Chini takhuk Buddhi, takhuk Santosh, takhuk Subhas ni dugan. Oro je tongbaimani, phalnok tongbaimani bongni manwi khwnwi pura tip borok, miya sarigo oro phalnogo joto bongni phalo yakwi agini hai kheno sarigo 8ta 9ta o borok dokan bondo riwi nogo jani jaja nogo thangbaikha. Aboni yagulo horni prai 2ta 2:30ta rogo obo khamani koktwma mankha. Khorok bwswkni khamkha? Khoroktham, khoroktham. Bumung khe tamo tamo? Buddhi Debbarma, Subhas Debbarma tei Santosh Debbarma ni. Bwswk rokni mal rok? Mal khe bono oro kuplung kuplung no ekdom hai se. Mungsa phano marakliya, karon thwi tongmani jora o le sabo saimano ba obo hai incident wngna hwnwi. Tei oro dogan nanglaijakni bagwi kaisa khamkaino, khungtamno khamwi thangbaikha ta abo hai ta. Manwi khe kuplung kuplung no onek khoti wngkha borokni, totally borokni 15 lakh khairok le khoros wngkhana. Mane o jaga eko thangkhana ta damage wngkhana borokni property. O sorkar theke rok tong kunu tam bahai? Salainai tabuk chwng tosil no ringnai, SDM level o kok salainai, bahai tamo bwswk borokno oko khlaiman abo chesta khai tongo. Chini okorok bo tosil rokno bo chwng sajak khainai, borok oro spot visit khainai, erpore chini DCM bai kok salainai, bai chini tribal welfare jeta SDM level o tongmani, oboni hoi borok bai bo salainai, tamo khlaiman chwng khainai, tei chini TTAADC ni hoi tongmani, chwng obono twiwi chwng kok salainai chini sakao. Tabuk jora kunu koklam da salaikha? Tabuk jora chwng tosil rokno sahojak, SDM level o inquiry ni bagwi. Hwnkhe naigena tabuk, tini no jotono processing to complete khlainai. A horo phalnok khamwi thapla chamani koktwma mankhe no tang salo patimung thaio thangwi sogwikha MDC Ganesh Debbarma no khobwi tei kubun hatung. Aboni yagulo phalnokni nokphangrok bai kok sakha MDC Ganesh Debbarma. Sinamo hwnkhe TSR camp khe jokhon sina hai khe chwng Mangkapa hai khe Bisi Chandra Para. Abo hai khe jokhon sinijago. Oro chwng sai mankha oro norok bo nukha. Sompurno chini oro borok khe bubagra, bubagra. Sompurno tini horni 3ta, 2:30 hayo, 2:30 hayo, oro TSR camp rok tongo. Sompurno boni dogan kaisa bono saimaliya, tamo khe khamkha borok tabuk bo saimaliya. Borok hojana, borokno TSR rok hochawi se borok saimano, tamo khe khamkha boni idea khe tabuk borok bo kebo bai sotru bo kwrwi. Phiya ba obo chini idea hwnkhe tabuk current rok bai phano nangwi mano, obo se chini idea. Khammano mungsa phano marwliya, plus bongni dogan rogo je petrol rok tongmani bagwi borok abo bo malailiya. Boni bagwi prai bono oro prai bebak miliwi oro prai 70-80 lakh. Mane sompurno manwi khamkha oro tin jona, hai khe tinta dokan tongmani, tinta dokan sompurno. Aboni bagwi chwng abono tabuk chini je mansak miya horo phai phai police rokno tubui phaikhe tamo khlaimani chwng SDM rok bai kok salai bongni bagwi chwng bwswk jatwi bongno help khlaiman sakman hinwi. Phiya tabuk hatak khlai chwng kunu kok bo ringya kho. Tamo khlaimanai hamya chwng nainai. Sompurno bahai tei je malik rok mungsa phano kwrwi kha. Tei chini dada Bisirai bini khoroksa bini soro cash obo agi bo obo thwi banta khatimani bini. Abo nogo bo twlangya bo 70,000. Nosto dai tongmani, khona dai tongmani. Cash. 70,000. Dogano ton tonmani. Dogano baba, obo ton ton dano twlango, obo bini thwi banta khatimani. Abo bini 70,000 cash. Abo cash khamwi thangkha. Boni bagwi oro dogano tong abo bini ano manwi tubujak. Boni bagwi jotono tabuk yago khub. Boni bagwi tamo khaimani. Sir, oro ulmani bwswk poriman rokni khamkana o jaga manwi. Ang sajin sakha bwla. Tinta dogan no kuno 80 lakh hai rokni sompurno wngwi khamkha borok. Kuno SDM rok bai de kok lam rok kisa se salai. Omo tabuk to saya to, ang obo appointment SDM bai kok sanai tabuk. Chwng kok sini ring hwnmai. SDM bai ang saya to, SDM bai kok sanai. Ang SDM bai tumnai tamo kok sanai bosi ba tei bongni. Tamo mansa obo hai man. TTAADC ni theke khe obo hai chubamung rok udan na je thangkha. TTAADC ni wngwi nainai tamo borokno tamo khaima ang swkang bai sathoknai, borokno bahai khe help khai manai, ang songkhorno chaitoknai, chaitogwi borokno tamo khlainai, o president tini ni bisingo hatok khlai abo siddhanto namani bagwi, siddhanto nawi ang sanai tamo khlai borokno help khai manai, abo ang songkhorno je mansak ang abo paimani borokno joto mansak ang chaitogwi. Tabuk bai wai bwswk omo hai rok patimung khna oro, omo da prothom. Oro omo hai rok kunu gotna kwrwi tabuk no first, omo to tabuk bo mung khe borok to kebo bai sotruta bo kwrwi hinwi sao je swngmani kebo bai kok banglaimung omo hai rok kunu kwrwi. Kebo chini idea obo current bai wng khna. Waisa simi bini dukano sikok hapjak khna, sikok habwi twlang thangwi to borok tongma khe sok twlang thangwi. Tamo khe ta tamo wngnai chwng abono just chwng investigation khlaimani borok hai khe police rokno todonto onusare tamo khlaima. Abai khe a horo phalnok khama bai kwbangma rangmari deramungo kwlaikha phalnokni nokphangrok. Patimungno twiwi amchai gwnangwi nukjakha uanama tei kwmangmung. Khumulwngni simi Suraj Rupinini kokthum Chini Khorang. Haino hai koktisalo Silchar-ni simi Agartala phaiwi tongnai rel malkhung bai pherjagwi thwikha khoroksa borok. Patimung Srinagar thanani Netaji Colony amchaibo. Patimungni koktwma mankha hinkheno patimung thaio thangwi sogwikha Srinagar thanani police. Patimungno twiwi amchaini lukurok sakha, borokni thani kaisa koktwma sokphaimani Silchar Agartala rel malkhung bai pherjagwi thwikha khoroksa borok hwnwi. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkheno amchaini lukurok patimung thaio kuthum laikha. Aboni yagulo Srinagar thanani police no rohorjakha koktwma. ঘন্টাখানেক খবর পাইছি যে একজন লোক, বয়স্ক লোক, 50-60 হইব, তেলাপাড়া পড়ে গেছে। চশমা তো অন্য আসতো, প্লাস হাতি আসতো লগে। পরিচয় পাওয়া গেছে না। এদিকে তো আইতে আইতে আইছে, ঘন্টা।